juga. Kalau telur 20 sama 2 lauk plus 2 lauk. Tiga dapat 3 lauk kan? Iya. Tahu, bihun sama tempe. Ya. Jam berapa sih sekarang? Jam 8 ya? Ya lumayan lah omsetnya, memang nggak seperti dulu karena sekarang mie ayam udah jam 8 udah buka, jadi orang beralih ke mie ayam jam 8. Gak apa-apa, bersaing. Hai guys, di video kali ini tadi aku habis jualan nasi uduk, lanjutan yang masih pakai baju yang ini. Jadi kemarin tuh kan sempat beli ke pasar, terus mau masak tapi nggak jadi videonya. Nah kali ini aku akan masak di dapur. Sekarang kulit semua keluarin dulu, keluarin aja dulu nanti bikinnya ayam. Sekarang kita mau bikin ini aja, apa namanya? Bakso, bumbu bakso bakar. Cepetan, saus tomat, saus cabai, margarin, kecap, mangkok. Oh, itu tuh mangkok tuh. Cuci dulu bilas air dulu. Kurang airnya tuh. Di rumah kan ada sendal jepit ya. Kalau kurang sepuluh segitu, pulin. Dua-duanya berarti mangkoknya 2 kan saus tomat. Semuain aja nggak apa-apa. Siapa? Fitri, semuain aja airnya biar larut. Udah larut belum? Coba tes dulu. Tutup, setel dulu. Pilih yang nomor 5 yang pada segitu. Sekarang aku butuh saus tomat juga segitu, sama margarin di mangkoknya juga. Kita bikin bumbu bakar, sosis bakar yang enak. Coba. Langsung ke mangkokin itu sausnya. Siapkan Tupperware. Ini ada lagi. Gak ada lagi ya udah. Segitu. Ya cukup. Ibu mau bikin yang pedas sama yang biasa kan? Nah, aduk. Sambil diaduk. Ya. Hah? Yang lain itu kan bisa gitu. Jangan ini. Yang kayu satu lagi. Yang kayu. Udah. Ini. Langsung ditumis aja kan? Nggak ditumis. Nggak bisa. Ini ditumis. Iya, dimasak. Dimasak. Nih, lihatin dulu caranya sekarang. Nih, ya panaskan margarin. Kenapa pakai margarin ya biar kita bagi 2 yang buat yang pedas. Minta sambal itu nanti dari situ yang pedasnya. Nggak bisa direbus dulu ya Neng, itu nggak bisa, nggak bakalan keluar atau itunya lemaknya. Kan kita kulit ayam, kita kan mau ngambil lemak dari si kulit ayam tersebut. Jadi kalau direbus nggak bisa. Ini mendingan dicuci deh. Tuh, dicuci jadi tempatnya bisa yang bersih ya, itu udah bulan-bulan. Nih ini ditambah pakai lada Neng. Di situ pasti nggak ditulis lada ya? Nggak enak. Harus sedap. Harus pakai lada, kaldu jamur, kaldu ayam, kasih garam. Iya biar sedap. Gimana? Aduh. Kalian sesat berarti. Ini tomat kan?
Jadi tomatnya setengah-setengah, tomat sama chili setengah-setengah. Kita yang biasa dulu. Ini sama chili. Kecap men. Kecap bukan? Ini mah kayak asin. Potong. Jangan terlalu banyak, sedikit aja. Dah. Nah, tetep mau bikin apapun itu harus bumbu itu harus pakai, jangan cuma saus doang nih. Liatin. Nih, tuh. Garam. Sedikit aja. Tuh. Ini yang biasa. Kalau yang pedas tinggal tambah cabai itu. Paham kan? Sampai sini. Kenapa dimasak? Supaya nggak gampang basi dan supaya bumbu matang. Yang biasa. Lebih banyak yang beli yang biasa apa yang pedas? Yang biasa. Hah? Kok nggak kompak sih jawabnya? Berarti kalian nggak benar-benar memperhatikan ya? Hah? Yang pedas. Vera gimana? Yang biasa? Saya bikin yang biasa. Oh, ngarang ya. Lada sekarang lada nih, kasih lada. Neng tuh ladanya segitu Neng, lihat. Kasih lada, kaldu jamur, kaldu ayam, margarin, garam. Mantap jadinya, ngerti gak? Jadi sedap bumbunya, bukan cuma saus doang. Nah nih, tinggal ditempatin. Habis ini kita bikin yang pedas. Udah ngegolok, udah matiin. Udah matang. Mana tempatnya ini? Nih guys, udah jadi nih untuk bumbu bakso bakar dan sosis bakar. Sekarang kita bikin yang versi pedas. Ini margarin. Kuasnya udah dicuci ya Pak, Vera? Cuci ya, jadi nanti setelah habis ngelayanin kuasnya itu harus cuci lagi, minimal kalau mau taruh direndam di baskom tempat kecil yang ada air, celupin gitu, paham ya? Jadi nggak kering. Kadang-kadang otak kita disuruh berpikir juga gitu, gimana sih caranya biar nggak jorok, biar nggak ini, biar bersih, biar cepet, biar enak. Nah, terus nanti minyak ayam ibu praktekin nih. Nggak bisa gitu kalau minyak ayam. Kalau kalian mau bikin minyak ayam, sehari sebelumnya kulit ayam harus dikeluarin. Nggak bisa direbus, nggak bisa berendam air panas, itu nggak bisa. Nanti hilang dong sari dari kulit ayam tersebut. Hah? Udah. Ini yang pedas ya. Di mangkoknya dicuci-cuciin lagi Fitri. Ya. Mangkok sama itu gelas-gelas semua cuciin, balikin ke depan. Minta sendok, mana sendok? Itu sendok tenis. Kalian nyari apa? Oh baru bawa. Ini ya, Vera.
ayam, kaldu jamur. Garamnya dikit aja karena udah pakai blueberry dasi. Kecapnya ini. Sama lada jangan lupa. Dah, kan pedas. Jangan kayak gitu. Nah, sambal itu ke sini. Terlalu sedikit dong, pakai sentong bener. Potong aja sentongnya dulu jelas air. Nah, ini udah dikucuk mangkok. Coba semuanya dikit. Penting nanti cepat sampai lagi biar terus biar tahu rasa. Dah cukup. Kan bilangnya pedas tuh dah. Nah bisa ngebedain kan? Iya. Udah gini. Kemarin lagi itu cuma tahu doang. Ya gini lah, orang nggak bakalan pesen lagi, nggak sedap. Terus bakso direbus dulu kan? Iya. Kalau sosis digoreng dulu kan? Digoreng terus dibelah-belah gitu kan? Kadang dibuat Harus dibelah dikit karena biar apa? Biar matangnya merata sampai ke dalam. Kalau nggak dibelah dia keras di luar, di dalamnya belum matang. Harus dibelah kayak gitu loh, melingkar gitu loh. Sosis kayak orang-orang biasa gitu loh. Apalagi yang belum tahu. Nah, dah nih yang pedas. Mana tempatnya? Nggak bisa terlalu sedikit. Tuh yang itu tuh yang oranye apa? Nah ini guys yang bakso bakar pedes parah. Aku jadi mau loh. Aku jadi mau begini. Oke guys, segitu dulu video kali ini. Nah, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Itulah rahasia saus bakso bakar Q. Bye.